Halo, assalamualaikum. Nama saya Sesa Susanti, biasa dipanggil Ece. Kalau di Facebook namanya C Susanti. Saya seorang woodworker ya, woman woodworker. Nama workshop saya Nalak Takai. Itu banyak yang nanya Nalak Takai itu apa? Itu dari bahasa Sunda yang artinya kalau nalaktak itu kalau bahasa Indonesianya pecicilan lah, kayak hiperaktif. Kalau kai, kayu, jadi cicilan kalau lihat kayu. Kalau lihat kayu langsung aja digergaji. Awal mula kenapa masuk woodworking, ya sebenarnya sih dari pengalaman hidup. Pertama sih suka sama desain kayu gitu, isi rumah, suka rubah-rubah rumah, terus dari ya pokoknya suka furniture aja dari kayu. Dan kebetulan juga memang ya pengalamannya karena susah dapat kerja. Dulu dapat kerja nggak nyaman, jadi pengen usaha juga. Di samping itu juga suka juga sama kayu. Dan di Tangerang itu bahan jati Belanda atau dari palet itu banyak gitu. Jadi makanya saya kenapa enggak gitu, saya suka furniture, coba olah dari kayu jati Belanda. Tapi waktu itu sih belum pernah bikin, masih coba join sama temen. Dan ternyata kenapa mesti join kalau kita masih bisa coba sendiri gitu. Coba sendiri ternyata ada yang suka gitu. Ya, jadi lanjut, jadi ya hobi yang dibayar. Ikut bisnis woodworking itu bersamaan dengan saya pertama kali bikin mebelnya atau bikin furniture dari kayu gitu. Sejak sekitar setahun yang lalu lah, bulan Agustusan gitu. Waktu itu pernah bikin meja sudut, teman yang pesan gitu ya. Sebenarnya saya nggak pede, cuma ya udahlah sih, coba aja. Kita nggak akan tahu kita bisa atau enggak kalau kita nggak nyoba. Ya sekarang lagi ada orderan, bukan ada sih, banyak. Alhamdulillah sekali ada orderan bikin meja sama kursi, simpel sih, desainnya nggak terlalu ribet, dari buat kafe kopi gitu. Nanti dilihat aja lah gimana prosesnya ya. Kenapa saya menggunakan lem Krona 234 SR ini? Karena lebih kuat, tahan panas, cepat kering, bebas formalin, dan tahan solvent. Selain itu juga sangat irit digunakan karena jadi bisa untuk produksi yang lebih banyak lagi. Sedikit proses pengerjaan kursi dan meja, simpel ya, simpel banget sih, nggak terlalu ini. Dan untuk lihat hasil karya-karya saya yang lain bisa cek di YouTube, subscribe jangan lupa, nalaktak_sky, IG juga ada nalaktak_sky, via Facebook juga ada C Susanti. Banyak kita bisa sharing, bisa belajar bareng di kayu, terutama jati Belanda karena saya spesialis konsen di jati Belanda. Dan ini juga bisa menginspirasi buat perempuan. Jadi nggak ada kata misalnya, oh itu pekerjaan laki-laki, oh itu pekerjaan perempuan, nggak ada. Jadi nggak ada batasan, kalau dalam berkarya itu tidak ada batasan gender.
Jadi selain itu juga woodworking is my therapy.